Ya, oke guys, ya, kembali lagi bersama Sangalla TV, ya, dari Tongkonan Solo, Kelurahan Lion Tondok Iring, Makale Utara. Ibadah akan segera dimulai. Bunga' kadangki, kikua salama' siang lako kita sola nasang, salama' sitammu lan te inan kaparannuan. Dolo dao mai kukua tabe' lako olona Bapak Pendeta Petranelius Rannu Paratte, S.Th., Ketua BPK Makale Utara. Tabe' lako olona Ibu Pendeta Jemaat Peniel Siguntu sisola Majelis Gereja. Tabe' lako olona to ma'parenta lan te tondok sia bu'tunna dio mai pira inan. Tabe' lako to bara' to parengnge', anak patulak. Tabe' lako dipoindo'na, dipoambe'na, sia tabe' lako mintu' rapu lan te tongkonan Solo. Sia kita sola nasang tu rampo tama te inan kaparannuan sisola keluarga la umpakendek pa'pudian langngan olona Puang Matua. Acara pertama, pembukaan yang sementara berlangsung. Acara kedua, yaitu ibadah syukur Tongkonan Solo yang akan dipimpin oleh Majelis Gereja Jemaat Peniel Siguntu dan pelayan firman Bapak Pendeta Petranelius Paratte, S.Th. Yang ketiga, ucapan terima kasih keluarga yang nantinya akan disampaikan oleh Bapak Yani Lallorerung. Yang keempat, penjelasan singkat acara. Yang kelima, istirahat atau penutup. Itulah rangkaian acara ibadah yang akan kita lalui bersama-sama. Kita melangkah ke acara kedua, yaitu ibadah syukur Tongkonan Solo kepada majelis gereja yang mengambil bagian. Disilakan. Maimokomi, tarapa sola nasang tapamula kamenomban rian sumanga' merok Tongkonan Solo. Pela'tekanni tu Puang, e mintu' issinna lino. Mengkaolakomi langngan Puang situang kaparannuan, sia maikomi ra'ban-ra'ban menani mennolo dio olona. Issanni kumua iatu Puang, iamo Puang Matua. Iamo ungkombongki', na kita te kombonganna, taunna sia domba nalai. Unnola tamamokomi babangna situang pa'kurre sumanga', sia tamamokomi tarampakna sitonda pa'pudi-pudian. La mipudi sia mipakala'bi' tu sanganna. Belanna iatu Puang masokan, na mamasena tontong sae lakona, sia tu kamarusanna landa' lako disiturang-turanni. Sangka' lako kambuno tondok. Maikomi tapudi-pudi, tapudi Puang, tapopenani indeko, sangmane indeko tamenani. Kombongan sallo'na Puang Matua, iatu pa'tunduanta bu'tu lu dio mai Puang Matua, tu mangka ungkombong langi' na lino. Pa'kamaseanna Puang Matua lan Kristus Yesu, la kamu sola nasang. Amin. Baenan kada kaboro'. Lan te kaparannuan tang sarabanan ma'kada kumua, Mangkamo napadadi melo tu mintu'na lan attunna, sia napatama duka lan penaanna tolino tu patangngaran diona apa siturang-turang tempo dio mai. Apa misa' tae' natandai tolino tu diona pengkaranganna nakarang Puang Matua dio pa'mulanna sae lako ma'katampakkanna. Kondi'na, kumua ke denni tau kumande sia mangiru', sia umperasai melona dio mai mintu'na kamaratasanna, iamoto tu pa'kamasena Puang Matua. Kitandaimo kumua iatu mintu' pengkaranganna Puang Matua matontongan tae' tau ma'din urrangnganni ba'tu nalai. Sia napogau' Puang Matua tu iannato, kumua anna mataku' tu tau dio olona. Puang la urrinding pala'ko lan torro ke'de'mu, randuk totemo landa' sae lakona. Amin. Kombonganna Puang Matua, iatu kita torro tolino, nenne' wang lan mintu' a'gan katuoanta, tobangki' lan penggauran tang situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Iamoto maikomi ta palulakoi Puang tu tangnga' sia penaanta. Takui tu mintu' dosa sia kasalanta. Puang, kipentionganni sukaran alukna. Ilan te kurrean sumanga', angki sae tu ara' sisola mintu' taruk bulaanna te tongkonan Solo' kumua, O Puang, pa'dei tu kapatodo tintingki sia samboi tu sala budangki. Da' mirekenni Puang tu kakadakeangki sola kakalando pa'duan lan ba'tengki. Angki sielle' parannu paiman, angki sipato sila'tekan ma'bulo lollong dio olo mala'bi'mi. Lan sanganna Yesu Kristus. Iamoto perangi tu kareba ma'papakatana dio mai Puang Matua. Belanna tenmoto tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, naurunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'na, kumua anna minda-minda umpatonganni tae' nala sanggang, sangadinna ungkabutui katuoan sae lako. Belanna mangkamokomi dialli masero, iamoto la mipake tu kalemi umpakala'bi' Puang Matua. Lan te kaparannuanta allo totemo, la tarangi tu kadanNa Puang lan mai sura' madatunNa, tu la mendadi sulo sia mendadi bia' lan mintu' allo katuoanta. Dolo jami to, maikomi ta massambayang. Kurre, kurre, kurre sumanga' Puang Matua. Payan tu pa'kamaseammi lako mintu' rapu inde tongkonan Solo'. Dennopa, o Puang, na iate kaparannuangki sia iate kurrean sumanga'ki la mendadi pemala' ma'bau pangden dio tingayo mala'bi'mi. Lan te kurrean sumanga'ki, o Puang, mamali'kan sola nasang la umbasai tu kadammi lan mai sura' madatummi. O Puang Penaa Masallo', arrangimi tu tangnga' sia penaangki. Dikua dennopa, o Puang, na iate kadammi ma'din kitandai patu borongna lan katuoangki. Kiangkaranni lan pa'tangngaran, lan buangan kada, sia lan mintu' tengka ke'de'ki. O Puang, pa'kalemokan sola nasang, belanna sadiamokan ma'perangi. Lan sanganna Puangki Puang Yesus Kristus, kimassambayang mati olo mala'bi'mi, o Ambe' masokan dao suruga. Amin. 2 Samuel pasal 7 ayat 18 sampai ayat 19. 2 Samuel pasal 7 ayat 18 sampai ayat 29. Pa'kurre sumanga'na Daud. Malemi tama tu datu Daud anna unno'ko' dio olona Puang. Anna ma'kada nakua, O Puangku Puang, mindara ke taummi, sia mindara tu to lan banuangku? Anna bara' Puang sainde te? Iate apa iate bitti' dio pentiromi, o Puangku Puang. Iamoto mangkamo mipokada tu diona bati'na taummi. Tu apa la dadi lako tau iato mai, ke attu tang dipeamupa, sia iatu iannato. Iamo pa'pangada' miben tolino, o Puangku Puang. Na apa-apara tu la naparampo Daud lako kalemi? Belanna mitandai kalenamo tu taummi, o Puangku Puang. Belanna kadammi sia pa'dinammi, ammi pogau'i te mintu' apa mala'bi' idi' iate, sia mipaissananni taummi. Iamoto mala'bi'komi, o Puangku Puang, belanna tae' misa' tau dipasangtintiangkomi, sia tae' tu kapenomban senga' sangadinna Kamu. Situru' tu mintu' tobangna tama pa'perangingki. Bangsa umbara tu ma'din dipasangtinti taummi, iamotu to Israel, tu bangsa sangbua bannang dao te kuli'na padang. Tu male nala'bak Puang Matua, nadadi misa' bangsa lako kalena, anna padenanni misa' sanga, anna pogauranni Puang penggauran kapua sia metakuran. La napomelo tondokmi dio tingayona mintu' taummi. Tu mirampanan dio mai to Mesir, sia dio mai mintu' bangsa, sia dio mai mintu' deatanna. Mangkamo mipatontong tu taummi Israel, la mipotau sae lakona Kamu, o Puang, tu Kapenombanna tau iato mai. Totemo, o Puang Kapenomban, iatu kada tu mangka mipokada diona te taummi, sia diona bati'na, pabantangi tontong sae lakona. Ondongpi parampo-randannai susitu kadammi. Iake susito la mala'bi' tu sangammi sae lakona, sia la nagente' tau kumua, iatu Puangna mintu' ma'dandan maritik, iamo Kapenombanna to Israel, sia tongkonanna Daud taummi la manda' dio olomi. Belanna Kamu, o Puangna mintu' ma'dandan maritik, Kapenombanna to Israel, umpaombo'i lako pa'peranginna taummi mikua, Aku la umpabendanangko misa' banua, iamoto anna potiakka'i penaanna te taummi, la umparampoi te passambayang iate lako olomi. O Puangku Puang, Kamumora tu Kapenomban, sia mintu' kadammi tonganna. Kamumo tu mangka umpokadai te apa melo iate diona taummi. Totemo mipamasakkemira te tongkonanna taummi, kumua anna manda' dio olomi tontong sae lakona. Belanna Kamumora, o Puangku Puang, tu mangka ma'kada, natete dio pa'pamasakkemi iate tongkonanna taummi la masakke tontong sae lakona. Demikian firman Tuhan. Lako mintu' kupoambe' kupoindo'na. Lako kita mintu' sola nasang tu parannu lan te allo.